Ezekiel a lian 2. Ezekiel kisam. Amah in, mihing tapa aw, na khe-in ding in, nang kong hopih ding hi, hong ci hi. A pau lai mahin ka sungah kha hong tung a, ka khe-in hong dingsak a, ama hong hopihna ka za hi. Amah in, mihing tapa aw, kei hong lehdosa, hong lehdo minam Israel-te kiangah nang kong sawl hi. Tuni mahmah ciang dong amaute le a pate un kei hong lehdo lai uh hi. Nang kong sawlna mite lungkhauhin pau peng uh hi. Amaute tungah, hih in thupi pen Topa gen ahi hi, ci-in. Amaute in a ngai uh a, a ngai kei uh zongin, a langdo innkuan amaute ahih manun, amaute lakah kamsang khat om hi cih a thei ding uh hi. Ahi zongin nang mihing tapa aw, amaute ahih keh a kampaute uh hangin lau kei in, na kimkotah dailing le thangling in hong um in, aikam lakah na teng zongin kihta peuhmah kei in. Amaute a lehdo innkuante hi taleh, amau genna le hong linthawnnate uh hangin lau het kei in. Amaute a lehdote ahih manun, a ngai uh a, a ngai kei uh zongin, ka thugente amaute tungah na gen kul ding hi. Ahi zongin, mihing tapa aw, nang tunga kong genna ngai in. Tua a lehdo innkuante bangin lehdo kei in, kamka inla kong piak pen ne in, hong ci hi. Tua khit ciangin ka en a, khut khat kei lamah hong kizan ka mu hi. Tua khut sungah laizial khat a om hi. Amah in ka mai-ah laizial a phel hi. A lang nih tuakah tamlawhna, thumna le gimna thu a kigelh ka mu hi.